L'air et la terre avaient une fille, Écho. Cette charmante nymphe vivait dans les bois aux côtés de la déesse Artémis. Elle allait de rivière en torrent. Les arbres lui servaient de toit. La mousse et le jeune pousse de lit. Un jour qu'elle bavardait avec les autres nymphes, Écho fut accusée par la grande déesse Junon d'aimer son époux infidèle. C'était une injustice, mais Junon, aveuglée par la colère, refusa d'écouter Écho qui l'implorait. « Tu veux avoir le dernier mot ?» clama la déesse. Folle de rage, son châtiment ne tarda guère. Bientôt, la nymphe devint incapable de parler. Ni phrase, ni rire ne sortait de sa bouche. Elle répétait seulement les derniers mots qu'elle entendait. Écho était de désespoir. Cette punition était d'autant plus cruelle que notre jolie nymphe tomba éperdument amoureuse. Écho aimait Narcisse. Ce garçon était tellement plaisant que toutes les nymphes et toutes les jeunes filles espéraient recevoir de sa part un baiser. Mais le jeune homme était indifférent aux beautés qu'il croisait. Et jamais il ne se sentait la présence d'Écho, qui le suivait pourtant aussi fidèlement que son ombre. La nymphe l'observait sans pouvoir lui parler, avec l'espoir pourtant d'en être un jour aimée. Un beau matin, elle tenta toutefois de se faire remarquer. Narcisse, à la recherche de ses amis, appelait. « Êtes-vous ici? Y a-t-il quelqu'un par ici ?» Et Écho lui répondit de sa jolie voix. « Ici, ici, ici. » Narcisse lui demanda alors de venir et Écho, le cœur battant, apparut au jeune homme. Mais celui-ci s'en détourna immédiatement et sans la regarder. Il cria « Jamais, jamais. Penses-tu qu'un jour il se pourrait que je te donne pouvoir sur moi ?» Et la voix de la nymphe entrecoupée de larmes répéta suppliante « Je te donne pouvoir sur moi. » Mais déjà, Narcisse s'éloignait, méprisé par celui qu'elle aimait. Écho s'enfuit à travers bois jusqu'à trouver une grotte dans laquelle elle voulut cacher sa honte et son désespoir. Émue par le chagrin sincère de la nymphe, la déesse Némésis se résolut à la venger. Narcisse se promenait comme à son habitude, lorsqu'il fut soudain pris d'une soif terrible. Il se laissa alors guider par Némésis jusqu'à une fontaine et il s'y pencha pour prendre une gorgée d'eau. Lorsqu'il vit son propre reflet, Narcisse en tomba amoureux. Dès lors, il ne cessa plus de contempler son beau visage dans l'eau limpide. Il se désespérait de ne pouvoir ni toucher ni aimer cette image. Et il n'arrivait pas à s'en éloigner. Sa douleur était si grande qu'il appelait la mort. Espérant ainsi se libérer d'un amour impossible. Hélas, gémissait-il, je comprends bien maintenant toute la peine que j'ai causée à ces jeunes filles. Le temps s'écoulait et progressivement, les pieds de Narcisse se changeaient en racines, son corps en tige, et sans qu'il s'en aperçût, le jeune homme se transforma en une jolie fleur qui porte encore son nom. La folie de Narcisse n'avait pas apaisé la douleur d'Écho. Elle continuait à veiller sur lui. Et lorsque Narcisse dit adieu à son propre reflet,
Ego répéta doucement, tristement. Adieu. Aujourd'hui, la nymphe a tant maigri qu'il ne reste que sa voix. Et du fond de sa caverne, Ego répète encore les derniers mots des paroles qui lui sont adressées.